Хорз хабӕрттӕ хъусут ӕмӕ фӕрнӕйдзаг ут. Национ телеуынынады информацион службӕ зонгӕ кӕны нӕ республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ студийы Пелиты Сабина абон нӕ программӕйы. Аз кӕронмӕ цӕуй ма куститӕ куд нӕ фӕндуй, уотӕ цӕунцӕ. Тарниз дзӕбӕхгӕнӕн диспансер ӕмӕ республикӕйӕн дӕр ахсджиаг социалон объекттӕ фӕцӕттӕ кӕнынц. Пламӕ гӕсгӕ цӕуынц куыстытӕ ӕви нӕ, уый радон хатт сбӕрӕг кодта хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз. Ацы конференцийӕн йӕ цардхъомдзинад фылдӕрӕй-фылдӕр кӕны. Мифологи, фольклор ӕмӕ этнологи Всеволод Миллеры номыл ӕппӕтдунеон куыстытӕ ӕхсӕзӕм хатт ацыдысты Дзӕуджыхъӕуы. Специалисттӕ ӕрбамбырд сты алы регионтӕй дӕр. Казаты бинонтӕ дӕнцӕгӕн хӕссинаг сты. Сӕ хӕдзары кӕртӕй кӕддӕриддӕр сывӕллӕтты худын ӕмӕ хъазӕн ныхас цӕуы. Ӕрӕджы сӕм райгуырд цыппӕрдӕсӕм сывӕллон. Не сфӕлдыстадон къорд бабӕрӕг кодта Беслӕны цӕрӕг бинонты. Бирӕ сывӕллӕттӕ цы бинонты ис, уыдон исбонады хъалон фидын нал хъӕудзӕн. Уый тыххӕй ӕрдзырдтой республикӕйы парламенты ӕмбырды. Федералон закъоны проект сфидар кодтой Паддзахадон Думӕйы. Парламенты профилон комитеты разамонӕг Баликъоты Валерийы ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы закъон хорзырдӕм фӕзындзӕн нӕ бӕстӕйы демографийыл. Йӕ фӕрцы иу ӕмӕ ӕрдӕг милуан адӕймагӕй хъалон фидыны уаргъ ахаудзӕн. Ӕрыгон бинонтӕн дӕр хорз хъусынгӕнинаг. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны профилон комитеты сӕрдар Реуазты Ларисӕ куыд бамбарын кодта, афтӕмӕй ӕрыгон бинонтӕн ис райсӕн паддзахадӕй социалон фиддонтӕ. Уыцы ӕхцайы фӕрӕзтӕй бинонтӕн фадат уыдзӕн сӕ уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнын. Ӕрмӕст йӕ цард чи баиу кодта, уыдоныл 35 азӕй фылдӕр хъуамӕ ма цӕуа. Цӕгат Ирыстоны хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз ӕркаст республикӕйы социалон бӕстыхӕйтты арӕзтадмӕ. Бабӕрӕг кодта Дзӕуджыхъӕуы тарниздзӕбӕхгӕнӕн диспансер, стӕй ма зӕронд Бӕтӕхъойы хъӕуы ног спортивон фӕз. Уый дӕр хауы социалон нысаниуӕг кӕмӕн ис, ахӕм объекттӕм. Хицауады сӕрдар федта, иннӕ хъӕуты арӕзтадон куыстытӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, уый дӕр. Разыйӕ баззад ӕви нӕ, уый радзурдзысты нӕ уацхӕсджытӕ. Тускъаты Таймураз йӕ радон балц райдыдта тарниздзӕбӕхгӕнӕн диспансерӕй. Дӕс корпусӕй хсӕз цӕттӕ сты. Ныртӕккӕ дзы цӕуынц мидӕггаг куыстытӕ. Хъӕугӕ кусӕнгӕрзтӕй сӕ ифтонг кӕнынц. Нысангонд куыд у, афтӕмӕй объект ацы азы кӕронмӕ срӕвдз уыдзӕн. Первый раз на объекте, и поэтому для меня на самом деле это приятно. Наверное, в условиях республики нашей Северной Осетии это достаточно масштабный медицинский объект и масштабная работа. То, что вот сейчас я увидел, то есть идет уже и благоустройство территории, и то, что у нас уже корпуса готовы, я посмотрел уже таким взглядом, потому что здесь есть то, что соответствует нормативам, да, то есть с указателями, с вентиляционными, абсолютно кафельное покрытие, если это мы в помещении находимся процедурного кабинета, все соответствует санитарным нормам. Дзӕуджыхъӕуы Терчы былгӕрон цы спортивон фӕз аразынц, уый тагъд срӕвдз уыдзӕн. Къуыри фӕстӕ йӕ байгом кӕндзысты. Уыдзӕн дзы баскетболӕй, волейболӕй ӕмӕ футболӕй хъазынӕн фӕзтӕ, стӕй ма тренажертӕ ӕмӕ дугъгӕнӕн фӕндӕгтӕ. Уымӕй уӕлдай ма Тускъаты Таймураз бабӕрӕг кодта ацӕргӕ адӕмы хӕдзар-интернат «Узӕлд». Уым корпустӕй иуы цӕуы капиталон рацарӕзты куыстытӕ, кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕнынц. Ног аз хӕдзары цӕрджытӕ бӕрӕг кӕндзысты ног корпусы. Это у нас актовый зал. Вот мы сейчас чуть-чуть вот посмотрели, кое-какие моменты переиграли. Значит, мы запланировали, у нас театр-студия есть, вот театральная студия вдохновения. И сейчас уже с введением вот этого зала в эксплуатацию мы организовываем, уже подали на православный грант, значит, театр-студию для людей с ограниченными возможностями здоровья. Тускъаты Таймураз йӕ фӕндаг акодта ӕстӕсӕм микрорайоны уылты дӕр. Ам аразынц рӕвдауӕндон. Уыдзӕн дзы 280 бынаты. Ахуырады министры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Людмила Башарина Тускъаты Таймуразӕн радзырдта, арӕзтадон куыстытӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, уый тыххӕй. Иу ног рӕвдауӕндон ма аразынц Дачныйы хъӕуы. Ныртӕккӕ дыккӕгӕм уӕладзыг амайынц. Арӕзтадон куыстытӕ фидӕны аз фӕуыдзысты. Сентябры мӕй йӕ дуӕрттӕ байгом кӕндзӕн. Сывӕллӕтты иу рӕвдауӕндон ма Ирыхъӕуы дӕр амайынц. Остается третий корпус. Арӕзтадон куыстытӕ ӕртӕ корпусы цӕуынц. Уый фӕстӕ райдайдзыстӕм бӕстыхайӕн йӕ сӕр ӕмбӕрзын. Мидӕггаг куыстытӕм дӕр тагъд рахиздзыстӕм. Ӕмткӕй райсгӕ арӕзтадон куыстытӕн сӕ 40% конд сты. Зӕронд Бӕтӕхъойы хъӕуы абон бӕрӕгбон уыд. Тускъаты Таймураз кадджын уавӕры байгом кодта спортивон фӕз. Ам ӕм рагӕй бӕллыдысты. Ныр сывӕллӕттӕ сӕ уӕгъд рӕстӕг кӕм ӕрвитой, уый сын ис. Цалдӕр мӕймӕ йӕ сарӕзтой. Цӕрӕнбон берӕ уӕд, фарни хӕццӕ цӕретӕ, ачи гъӕуи устур ӕгъдау, ма ӕгъдау кади хӕццӕ хӕссетӕ, ӕма Хуцау еухон хуарз раттӕд, цӕмӕй уӕ кӕстӕртӕ ечи кадӕ берӕ ӕнзти дзӕбӕхӕй ӕнӕнезӕй хӕссунцӕ. Ечи Хуцау раттӕд. Арфӕ кӕнӕм республикӕйы хицауадӕн, районы хицауадӕн, мӕнӕ ахӕм хорз дзаума кӕй скодтой Бӕтӕхъойы хъӕуы сывӕллӕттӕн. Тынг мӕнӕ адӕмы номӕй сын тынг бузныг зӕгъӕм. Скъолайы кӕрты нӕм еди стадион да, ну, цас стадион у, фӕлӕ уым иу хъазты футбол, волейбольная площадка, спортзал нӕм и. Уым, фӕлӕ мӕнӕ изӕрыгон ам ӕрӕмбырд вӕййынц ӕмӕ тынг хорз у, ам сӕ рӕстӕг рвитынц. Кӕцыдӕр объекты арӕзтадон куыстытӕй премьер разыйӕ нӕ баззад. Зӕгъӕм, Сырх-Дыгуры культурӕйы хӕдзары арӕзтадон куыстытӕ ныридӕгӕн цалдӕр мӕйы цӕуынц. Фӕлӕ хӕдзары сӕр афтӕ дӕр ӕмбӕрзт нӕма у. Тускъаты Таймураз сын бабар кодта куыстытӕ фӕтагъддӕр кӕнын. Цыколайы культурӕйы галуаны та арӕзтадон куыстытӕ пъланмӕ гӕсгӕ конд цӕуынц. Ам ма бабӕрӕг кодта, ног стадион куыд аразынц, уый дӕр. Куыстытӕй хицауады сӕрдар разыйӕ баззад. Фӕййидтан анз кӕронмӕ цӕуй ма куститӕ куд нӕ фӕндуй, уотӕ цӕунцӕ. Каши косуй, подрядный кустуӕттӕ, етӕ сӕ куст куд ӕмбӕлуй, уотӕ кӕнунцӕ. Исонси ка пайда кӕндзӕй, етӕ дӕр кустмӕ кӕсунцӕ ӕма цидӕр гъуддӕгтӕ кӕнунцӕ, цӕмӕй нӕуӕг анзи нӕуӕг рауӕнтӕмӕ бацӕуонцӕ ӕма адӕнӕн сӕ уавӕр фӕххуӕздӕр кӕнонцӕ, еубӕл куст цӕуй ма мӕмӕ уотӕ кӕсуй, нӕ рази чи фарстатӕ ниввардтан ачи анз, уони анзи кӕронмӕ исӕнхӕст кӕнджиан. Социалон объекты арӕзтадон куыстытӕ Тускъаты Таймураз бӕрӕг кӕндзӕн, цалынмӕ кӕронмӕ нӕ фӕхӕццӕ уой, уӕдмӕ. Уазиты Зӕлинӕ, Джиоты Николас, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты ректор Огъуаты Алан фембӕлд журналисттимӕ. Республикӕйӕн фаг ӕмӕ хъӕугӕ специалисттӕ цӕттӕ кӕнын у ахуыргӕнӕндоны разамынды сӕйрагдӕр хӕстӕй иу. Уымӕ гӕсгӕ университеты фӕзындзӕн ног дӕсныйӕдтӕ, уӕлдайдӕр та инженерон ӕмӕ технологон. Фӕзындзӕн амалхъомдзинады ӕмӕ разамынды факультет. Байгом ӕй кӕндзысты амалхъомдзинады рӕзты корпорацийы ӕххуысӕй. Университеты ма фӕзынд иу цӕттӕгӕнӕн хайад «Кибербезопасность», зӕгъгӕ. Йӕ хӕс у зонадон ӕмӕ иртасӕн проекттӕн баххуыс кӕнын. Лаборатория Касперского кӕй хонынц, уыимӕ ӕмгуыстад студенттыл ӕмӕ ахуыргӕнджытыл хуыздӕрырдӕм фӕзындзӕн. Фӕззӕджы университеты байгом кодтой ядерон иртӕстыты иугонд институты информацион центр. Уӕрӕсейы хуссарварс у фыццаг. Уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты ӕмгуыстад кӕнын райдыдтой радиацион биологийы ӕмӕ экологийы къабазы. Уыимӕ ма иннӕ аз университеты байгом кӕндзысты ӕфсӕддон ахуырадон центр. Йӕ рауагъдонтӕн дӕтдзысты ӕфсӕддон билеттӕ. Мы планируем создание лаборатории по киберспорту. То есть эти все условия позволяют нам максимально интегрироваться во все, значит, соревновательные процессы, взаимодействовать с теми работодателями крупнейшими, такими как Mail Group, Яндекс, иными организациями, которые сегодня просто с огромным желанием забирают наших фактически еще студентов на работу, потому что данная отрасль позволяет работать дистанционно, находясь дома, либо в любом другом регионе дистанционно. Физикон-математикон лицейы раздӕры директор Франкель Магомедовы сӕвӕрдтой ахуыргӕнӕндоны директоры хӕдивӕджы хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕгӕй. Ахӕм уынаффӕ рахастой ахуырад ӕмӕ наукӕйы министры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Людмила Башаринаимӕ фембӕлды. Уый фӕдыл йӕ хъуыдытӕ загъта Франкель Магомедов йӕхӕдӕг. Я думаю, что мы найдем самое правильное верное решение. Мӕнмӕ гӕсгӕ ацы хъуыддаджы ссарӕн ис раст фӕндаг. Дзырдкъахӕн митӕ кӕнын нӕ хъӕуы, фарстайыл хъӕуы бӕстонӕй бакусын. Мӕ зӕрдӕ дарын, нӕ къухы кӕй бафтдзӕн, ууыл. Цӕгат ӕмӕ Хуссар Ирыстоны базарадон-промышленнон палатӕйы уӕнгтӕ иумӕйаг бадзырд бафыстой. Дзӕуджыхъӕуы сарӕзтой ӕппӕтадӕмон экономикон форум «Южные ворота», зӕгъгӕ. Йӕ архайджытӕ уыдысты Иранӕй, Белоруссийӕ, Арменийӕ ӕмӕ Цӕгат Кавказы регионтӕй минӕвӕрттӕ. Форумы сӕйрагдӕр хӕс у Уӕрӕсейы хуссар регионты ӕмӕ Хуссар Кавказы базарадон-экономикон ӕмгуыстад рапарахат кӕнын. Мадзал арӕзт ӕрцыд Цӕгат Ирыстоны экономикӕйы рӕзты министрады ӕххуысӕй. Форумы ӕркастысты уадзӕн пункт Уӕллаг Ларсы фарстамӕ. Арӕх дзы амалхъом адӕмӕн сӕ бон ӕрбацӕуын нӕ вӕййы. Бӕрнон адӕм баныхас кодтой кусӕн къорд скӕнын. Уымӕй уӕлдай ма Цӕгат Ирыстоны ӕмӕ Арменийы хсӕн базарадон ӕмгуыстад фӕхуыздӕр кӕнын. Арменийы хъӕууонхӕдзарадон хойрӕгтӕ уӕй кӕндзысты Цӕгат Ирыстоны, нӕ хойрӕгтӕ та Арменийы. Очень мало информации на самом деле про ваш Абон базонгӕ стӕм Цӕгат Ирыстоны экономикон-промышленнон палатӕйы уӕнгтимӕ. Не хсӕн фӕзынд хӕлардзинад. Уӕ амалхъом адӕм фӕархайынц мах форумты, мах та архайӕм сымахмӕ. Ӕмӕ Хуыцауы фӕрцы нӕ экономикон-промышленнон рӕзтӕ фӕхуыздӕр уыдзысты. Йӕ дӕсныйадыл ӕнувыд кӕй у, уый тыххӕй Касаты Аланы схорзӕхджын кодтой премийӕ «Золотое перо России», зӕгъгӕ. Газет «Северная Осетия» раздӕры сӕйраг редактор Касаты Алан ныртӕккӕ у Уӕрӕсейы адӕмон хӕдзарад ӕмӕ паддзахадон академийы сайты разамонӕг. Не мзӕххонимӕ преми райстой цыппар адӕймаджы. Амонӕг Ирада Зейналова, Бизнес ФМ-ы сӕйраг редактор Илья Капелевич, фыссӕг Дмитрий Соколов-Митрич ӕмӕ уацхӕссӕг Юрий Феклистов. Касаты Аланы банымадтой дӕсны экспертыл Кавказы фарстаты фӕдыл. Хорз ӕмбары адӕмыхӕттыты хсӕн ахастдзинӕдтӕ, у курдиатджын журналист. Преми раттыны размӕ Касаты Аланы тыххӕй бацӕттӕ кодтой видеоӕрмӕг. Уым радзырдтой, Независимая газета-йы йын ӕрмӕджытӕ мыхуыргонд уыд, уыдон кӕй кастысты дунейы зындгонддӕр политиктӕм. Кадджын мадзал сарӕзтой Мӕскуыйы, сбастой йӕ Уӕрӕсейы журналистты цӕдисы 100 азы юбилеймӕ. Уӕрӕсейы ӕмӕ фӕсарӕнтӕй ахуыргӕндтӕ ӕрдзырдтой наукӕты ахсджиаг фарстатыл. Всеволод Миллеры номыл ӕппӕтдунеон кӕстыты ӕхсӕзӕм хатт райдыдтой Дзӕуджыхъӕуы. Специалисттӕ ӕрцыдысты алы регионтӕй. Архайдтой дзы Уӕрӕсейы наукӕты академийы, дунеон литературӕйы институты, Кавказы республикӕты зонадон академиты ахуыргӕндтӕ, Кавказ иртасджытӕ Хъӕрӕсе-Черкесийӕ ӕмӕ Донецкӕй. Фембӕлды рӕстӕг ӕрныхас кодтой мифологи, фольклор, этнологи, археологи ӕмӕ ӕвзагзонынадыл. Ахуыргӕндты ныхӕстӕм гӕсгӕ Кавказы ӕвзӕгтӕ кӕрӕдзимӕ хӕстӕг сты ӕмӕ сӕ иртасӕн куыст тынг нӕ хицӕн кӕны. Ӕмгуыстады фӕрцы та ӕнцондӕр вӕййы бирӕ фарстатыл бакусын. Ахӕм конференциты рӕстӕгмӕ фадат вӕййы иумӕ сӕрмагонд фарстатыл бакусынӕн, стӕй зонадон къордтӕ скӕнынӕн. Миллеры номыл кӕстытӕ систы ӕппӕтдунеон уӕрӕсеон уыдысты раздӕр. Уый дзурӕг у иуыл, ӕмӕ ацы конференцийӕн йӕ цардхъомдзинад фылдӕрӕй-фылдӕр кӕны. Абон ӕппӕт дунейы бӕрӕг кӕнынц тамакойы ныхмӕ тох кӕныны бон. Уымӕ гӕсгӕ Дзӕуджыхъӕуы уыд акци «Конфета вместо сигарет», зӕгъгӕ. Мадзал арӕзт ӕрцыд адӕмон социалон лӕггӕдты республикон комплексон центры хъӕппӕрисӕй. Бархионтӕ горӕты уынгты тамако дымгӕйӕ кӕй уыдтой, уыдонӕн сӕ бӕсты лӕвӕрдтой къафеттӕ. Ахӕм хуызы бархионты фӕндыд ӕнӕниз цардыуаг апарахат кӕнын. Акци аразджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ тамако чи дымы, уыцы адӕмы нымӕц фӕстаг азты фӕкъаддӕр ис. Сӕ ныфс дарынц, ахӕм мадзалы руаджы тамако чи дымы, уыдон бамбардзысты, се нӕниздзинадӕн сын цы зиан хӕссы, уый. Мах дӕр тынг нӕхи иумӕйаг бакодтам уыцы акциимӕ, цӕмӕй нӕ рӕзгӕ фӕлтӕр нӕ рӕзгӕ фӕлтӕр цӕмӕй ӕнӕниздӕр уой, цӕмӕй тамако афтӕ арӕх сӕ дзыхы мауал дарой, Уый тыххӕй ма мӕнӕ уынгты куы фӕцӕйцӕуай, уӕд бынтон гыццыл сывӕллӕттӕ дӕр уыцы ӕнахъом хабар кӕнынц. Мӕнӕ тынг фӕнды, цӕмӕй хистӕртӕ дӕр, мах кусджытӕ дӕр иумӕйагӕй иууылдӕр цӕмӕй бакусӕм уыцы хабарыл. Цӕгат Ирыстоны райдыдта фӕндаггон фӕткмӕ чи кӕсы, уыцы ӕрыгон инспекторты хсӕн конкурс «Безопасное колесо», зӕгъгӕ. Нӕ республикӕйы районты скъолатӕй дзы архайынц 13 командӕйы. Ӕдӕппӕтӕй 60 сывӕллоны, сӕ кар 6 азӕй 11 азы онг. Конкурсы программӕ дих кӕны цалдӕр къӕпхӕныл. Зӕгъӕм, сывӕллӕттӕ равдисдзысты фӕндаггон фӕткы домӕнтӕ куыд зонынц ӕмӕ сӕ куыд ӕххӕст кӕнынц, уый. Уымӕй уӕлдай ма ӕрыгон инспектортӕ ерыс кӕндзысты хуыздӕр ныв ӕмӕ хуыздӕр ӕмдзӕвгӕ радзурыныл. Цы командӕ рамбула, уый фидӕны аз сӕрды архайдзӕн ӕппӕтуӕрӕсеон ерысты Казаны. Ацы бӕрӕгбон хины ӕнӕфыдбылыз цалх. Ӕз арфӕ алкӕмӕн дӕр арфӕтӕ кӕнын, цӕмӕй алчи исты бынат райса ӕмӕ сӕхи дзӕбӕх равдисой. Дисдзысты сӕ зонындзинӕдтӕ, куыд цӕуын хъӕуы фӕндагыл, кӕцытӕ бӕрӕг кӕндзысты фӕндаггон бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ. фӕндаггон нывтӕм гӕсгӕ ӕмӕ сӕ зонддзинӕдтӕ равдисдзысты. Чи цы рамбула ацы конкурсы, уый йӕхи уый ӕнӕхъӕн республикӕ равдисдзӕнис Уӕрӕсейы мидӕг ацы аз ацы конкурсы. Зындгонд нывгӕнӕг Цӕллагты Фатимӕйӕн уыд равдыст. Ахӕм мадзалӕй ма йын сбӕрӕг кодтой йӕ юбилей дӕр. Равдыст арӕзт уыд зонадон чиныгдоны. Уазджыты хсӕн уыдысты йе мкусджытӕ, хӕлӕрттӕ, аивадон ахуыргӕнӕндӕтты студенттӕ ӕмӕ йӕ курдиатӕн стыр аргъ чи кӕны, уыдон. Равдысты фенӕн уыд 70 нывы. Уымӕй уӕлдай ма дзы уыд чингуыты графикӕ дӕр. Цӕллагты Фатимӕ куыд зӕгъы, афтӕмӕй цы сӕрмагонд техникӕйӕ архайы, уымӕн йе вналӕнтӕ сты уӕрӕх. Ӕппынӕдзух йӕ фӕлтӕрддзинад фылдӕр кӕныныл архайы. Равдыст ын радта хорз фадат хатдзӕгтӕ скӕнынӕн. Ацы равдысты ис 70 нывы. Ӕмӕ зӕгъын мӕ фӕнды, мӕ бирӕ нывтӕ конд сты мӕ балцыты рӕстӕг. Уыдтӕн Европӕйы, Баварийы, Францийы, Мальтӕйы. Ӕмӕ тынг диссаджы, куыд ӕй зӕгъон, нывгӕнӕг ног бынӕттӕ куы уына, уӕд уый тынг разӕнгард кӕны йӕ куысты мидӕг. Нӕ дарддӕр ӕрмӕджы хъайтартӕ гас Цӕгат Кавказы дӕр базыдтой. Казаты бирӕсывӕллонджын бинонтӕ сты дӕнцӕгӕн хӕссинаг. Ӕрӕджы сӕм райгуырд цыппӕрдӕсӕм сывӕллон. Не сфӕлдыстадон къорд бабӕрӕг кодта Беслӕны цӕрӕг бинонты ӕмӕ базыдта, цы у ӕцӕг бинонты амонд, уый. Байхъусӕм сӕм. И вся семья, чтобы вот так вот за столом сели, это получается у нас только по праздникам, вот когда все дома. А так в основном... Казаты бинонтӕм та цины бон Хуыцау сын цыппӕрдӕсӕм сывӕллон балӕвар кодта. Бинонты кӕстӕр Марк, ныййарджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ ныртӕккӕ сӕ бинонтӕ сты куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Авд чызджы ӕмӕ авд лӕппуйы. Хатгай нӕ сӕ нӕмттӕ дӕр ӕрбайрох вӕййынц, зӕгъынц мидбылхудгӕйӕ. Фӕлӕ нӕмттӕ взаргӕ та кӕнынц бӕстонӕй, зӕгъӕм, Арон, Кассия, Руфина, Серафима. Тынг разы стӕм мах Хуыцауӕй, кӕй нын сӕ радта, коммӕгӕс кӕй сты. Ахуыры мидӕг дӕр рӕвдз сты, уымӕй дӕр Хуыцауӕй разы стӕм мах. Ӕххуыс кӕнынц хистӕртӕ, уже кӕстӕртӕм зилынц, ӕххуыс кӕнынц, ӕмӕ уымӕй дӕр уже ӕнцондӕр у. Ныййарджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ алы сывӕллоныл дӕр узӕлынц. Сӕ уарзондзинад се ппӕтмӕ дӕр ӕгӕрон у. 14 сывӕллоны хъомыл кӕнын сӕм зын нӕ кӕсы. Сӕ хӕстӕджытӕ дӕр сын ӕххуыс кӕнынц, фӕлӕ сӕ сӕйрагдӕр ӕххуысгӕнджытӕ сты сӕ хистӕр цот. Арон сын у фыццаг сывӕллон. Ӕвддӕсаздзыд лӕппу скъола фӕуд кӕны сыгъзӕрин майданыл. Уымӕй уӕлдай ма у курдиатджын музыкант дӕр. Скъолайӕ уӕлдай ма ахуыр кӕны Гергиты Валерийы номыл аивӕдты колледжы дыккӕгӕм курсы. Фӕлӕ йӕ фидӕн бӕтты медицинӕимӕ. Арон ахуыры куыд сӕрӕн у, афтӕ хӕдзары дӕр. Кусынмӕ зивӕг нӕ кӕны. Уымӕй уӕлдай ма йӕ кӕстӕр хотӕ ӕмӕ фсымӕртӕм дӕр сӕ урочытӕ кӕнынмӕ фӕкӕсы. Изӕрӕй куы рбацӕуын хӕдзармӕ, уӕд мӕ мад ма мӕ фыдӕн ӕххуыс кӕнын, фӕлӕ мӕ, ну, как, мӕхи урочы дӕр мӕ хъӕуы фӕкӕнын ӕмӕ Бирӕ рӕстӕг исы уыцы урочытӕ, фӕлӕ рӕстӕг куы вӕййы, уӕд ӕххуыс кӕнын. Казаты бинонты сфӕлдыстад ӕрмӕст Арон нӕ уарзы, 14 сывӕллонӕй аст ахуыр кӕнынц скъолайы. Уымӕй уӕлдай ма сӕхи музыкӕйы дӕр фӕлварынц. Уӕгъд рӕстӕг сӕ ныййарджытӕн саразынц хӕдзарон концерт. Азӕлынц виолончель, скрипкӕ ӕмӕ фортепиано. Сывӕллӕтты мад Ларисӕ у худӕнбыл ӕмӕ уӕздан сылгоймаг. Цалынмӕ йӕ цардӕмбал куысты вӕййы, хистӕр сывӕллӕттӕ та скъолайы, уӕдмӕ фӕкӕсы кӕстӕртӕм. Рӕвдауӕндонмӕ сын нӕ цӕуынц, уымӕ гӕсгӕ Ларисӕйӕн бирӕ куыст ис. У меня дети погодки. В основном... Мӕ сывӕллӕтты ӕхсӕн сӕ фылдӕрӕн се хсӕн афӕдз йеддӕмӕ нӕй. Кӕцыдӕрты хсӕн ис афӕдз ӕмӕ ӕрдӕг. Фелхӕнӕм сын ӕмхуызон хъазӕнтӕ, цӕмӕй кӕрӕдзимӕ ма хыл кӕной, дӕуӕн рӕсугъддӕр у, зӕгъгӕ. Ӕмткӕй райсгӕйӕ кӕрӕдзиуыл ӕнувыд сты, ӕнӕ кӕрӕдзи дӕр нӕ лӕууынц. Скъоламӕ дӕр сӕ дыгӕйттӕй радтон, афтӕ мӕнӕн дӕр ӕмӕ сӕхицӕн дӕр ӕнцондӕр у. Казаты бинонтӕ сӕ цӕрӕнбынатӕй нӕ хъаст кӕнынц. Сабитӕ кӕм базмӕлой, ахӕм бынат дӕр сӕм ис. Фӕлӕ афтӕ ӕдзух нӕ уыд. Ӕхсӕз азы размӕ бахаудысты ӕрыгон бинонтӕн ӕххуысы программӕмӕ, райстой сертификат хӕдзар балхӕнынӕн. Фӕлӕ сӕ бӕстыхай гыццыл рауад ӕмӕ йӕ ауӕй кодтой. Балхӕдтой зӕххы хай ӕмӕ сарӕзтой ног, стырдӕр хӕдзар. Аразынмӕ сӕм фӕкастысты се мбӕлттӕ дӕр. Ныр сӕм ис авд хуыссӕнуаты ӕмӕ ӕртӕ хинайӕн уаты. Хӕдзары фарн ӕмӕ амонд та зыны йӕ цӕрджыты цӕстыты се ппӕты дӕр. Биджелты Бертӕ, Джиголаты Каринӕ, Чочиты Ибрагим, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ахӕмтӕ уыдысты национ телекомпани Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Хӕрзӕхсӕв ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.